11 Juni jam 2:54. Nah, ini langsung kita colokannya kayak di sini. Nah, ini untuk detailnya seperti ini. Pertama kita lakukan adalah detek Logitech T-Hub. Kelihatannya kayak. Oh ya, ini untuk switchnya biru, bisa dilihat. Mau dicabut di mana juga tetap biru. Oke. Kemudian kita cek RGB-nya di sini. Nah, di sini kita ganti fix dulu. Nyala semua ya Kak RGB-nya. Kita cek warna dasar merah, nyala semua. Kemudian hijau, nyala semua. Kemudian yang terakhir biru, nyala semua. Oke, untuk RGB nyala semua. Ini logo G-nya juga nyala kayak. Nanti bisa diganti-ganti. Di sini di bagian freestyle. Oke, sudah. Kemudian kita langsung cek saja. Di sini kita nyalakan. Kita cek untuk tombol fungsinya, kita pastikan semuanya menyala, tidak ada masalah. Oke. Nah, nanti untuk 1, 2, 3 nya kita coba di Word. Buka. Oke, aman. 345 sekarang. Oke, aman. 678. Oke, aman. 90 sama strip. Oke, aman. Sama dengan. Oke, aman. QWE aman. RTY aman. UIO aman. Oke, tanda buka tanda kurung aman. Garing aman. SD aman. SPH aman. JKL aman. Aman. ZXC aman. IBM aman. Aman. Oke, aman ya Kak ya. Untuk tombol dan fungsi aman, kita pastikan, langsung kita kirim, kita packing. Thank you Kak.